maintenant, on passe à savoir identifier qu'est-ce qu'une lentille mince. Alors, pour bien comprendre qu'est-ce qu'une lentille mince, je vous montre un exemple. Donc, on a déjà vu que l'intersection des deux sphères هو تنسميوه une lentille. Donc, باش نفهموا une lentille mince, غادي ناخذوا واحد l'exemple. Une lentille mince, c'est lorsque l'épaisseur de la lentille est très très faible devant le rayon de courbure de chaque sphère. Alors, c'est quoi, ou bien, qu'est-ce que ça veut dire le rayon de courbure? Tout simplement, c'est le rayon de la sphère. Ou bien, c'est le rayon dévié par la lentille. Et on a déjà dit la définition, bien, les rayons sont déviés par réfraction sur ces surfaces. Donc, on a une déviation. une déviation ديال les rayons بسبب ان كاين واحد changement ديال le milieu. Donc par exemple كان هنا l'air هنا le vert, donc تيكون واحد changement ديال le milieu, c'est-à-dire l'indice تيكون مبدل. هنا غادي يوقع واحد réfraction اللي هي déviation. Donc هذه بالنسبه باش نفهموا شنو هي une lentille mince. Je répète, une lentille mince lorsque l'épaisseur de la lentille est très très faible devant le rayon de courbure. C'est quoi le rayon de courbure? C'est le rayon dévié par la lentille, ou bien indique le niveau d'incurvation, c'est-à-dire le niveau ديال التقوس ديال le rayon. Donc هذه بالنسبة la définition ديال une lentille mince. Et ceci, ceci valable pour les deux types de lentilles, c'est-à-dire soit une lentille convergente ou bien une lentille divergente. Mais une lentille convergente, عندها trois catégories اللي هما soit lentille بحال دابا في هذه الحالة راه عندنا lentille convexe, soit تكون lentille plan convexe, soit تكون ménisque divergent convergent, ou bien في الحالة ملي تكون عندنا lentille divergente, donc راه تيكون ديك الساعة عندنا lentille concave, ou bien plan concave, ou bien ménisque divergent. donc هادشي شفناه في الفيديو الاول. دونك اللي خصكم تعقلوا عليه ملي تنقولوا une lentille mince, دونك اللي خصكم تعقلوا عليه مزيان ملي تنقولوا une lentille mince تنقصدوا بان l'épaisseur de la lentille est très très faible devant le rayon de courbure, soit la première sphère ou bien la deuxième sphère. Donc هادو تيتسموا les rayons de courbure ou bien les rayons de sphère. Donc هذه هي العلاقة اللي خصنا نعقلوا عليها باش نعرفوا une lentille mince. Donc هذه بالنسبة une lentille mince. Alors منين تنقولوا une lentille mince, c'est-à-dire أن ça n'a rien à voir avec des lentilles à bord mince. Donc il y a la différence entre une lentille mince ou une lentille à bord mince. Donc هادو هما les bords, ولكن ملي تقولوا une lentille mince عندها علاقة بالépaisseur ou le rayon de courbure. Donc هذه بالنسبة la définition ديال une lentille mince. D'abord غادي نمشيو لواحد لا بارتي اللي هي représentation ديال une lentille mince. Donc on va utiliser des symboles pour représenter ces deux types de lentilles, les lentilles convergentes et lentilles divergentes. Donc voilà. Alors ملي تنقولوا une lentille convergente, alors هذا هو le symbole ديال une lentille convergente تيكون على هذا الشكل. Donc هاد لو تري هذا
المعنى ديالو بان عندنا une lentille mince وهاد لي دوبل فلاش orienté vers l'extérieur. ملي تقول لك orienté يعني غاديين لبرا، orienté vers l'extérieur تنقصدو بها بان هادو ce sont des lentilles minces à bord mince ou bien en général des lentilles minces convergentes. Donc je répète, هذا هو le symbole ديال une lentille mince convergente. علاش une lentille mince la réponse ديالها كانت حتى هنا. Donc je répète, من هنا لهنا تنقصدو بها une lentille mince. ولكن هنا هاد les doubles flèches qui sont orientées vers l'extérieur ce sont des lentilles à bord يعني ها bord mince. Donc هذا هو le symbole ديال une lentille mince convergente. كذلك بالنسبة une lentille divergente. Donc voilà le symbole d'une lentille divergente. Donc toujours هاد le trait المعنى ديالو بأن عندنا une lentille mince وهاد les doubles flèches orientées في هاد الحالة vers l'intérieur. Donc لاحظوا هانت vers l'intérieur. C'est le contre ديال vers l'extérieur. Donc هنا عندنا vers quoi? Vers l'intérieur. Donc المعنى ديال هذا vers l'intérieur c'est-à-dire أن عندنا des lentilles minces à bord comment? épais. Donc en général تنقولوا لهم des lentilles minces divergentes. Donc je répète, هذا هو le symbole ديال une lentille mince convergente وهذا هو le symbole ديال une lentille mince convergente divergente. Donc اللي بغيت نوضح لكم ان حنا غادي نعتمدوا على بزاف على دي لونتي mince convergente في دوزيام اني كوليج ان شاء الله. دونك هذه ما غاديش نخدموا عليها بزاف، غير شي حاجه قليله، ولكن هذه هي اللي غنعتمدوا عليها اللي هي une lentille mince convergente. دونك هذا بالنسبه لو سامبول ديال ou bien le symbole ديال les deux types des lentilles. Donc نديرو واحد petite animation. Par exemple, donc هنا اش تنلاحظوا بان ملي تكون عندنا une lentille mince à bord mince, c'est-à-dire ou bien une lentille mince convergente, هما تكون عندنا واحد لي ريون. لاحظنا كما قلنا في لا بارتي الاولى lorsqu'on place une lentille convergente c'est-à-dire à bord mince sur le trajet d'un faisceau de lumière de rayons, on constate que ces rayons شنو تيوقع لهم se rejoignent يعني انهم تيتجمعوا في واحد النقطه على sortie de la lentille. دونك هنا ان شاء الله غادي نعرفوا شنو المعنى ديال هذا البوان، غنقراوها في الدوزيام بارتي دو كور ان شاء الله. دونك هذه بالنسبه une lentille convergente. Pour une lentille divergente donc نفس الحاجه. دونك هاد لو تري المعنى ديالو ان عندنا une lentille mince، هاد لي دوبل فلاش orienté vers l'intérieur c'est-à-dire ان عندنا lentille divergente. donc هنا à bord épais. donc كما فهمنا في لا بارتي اللي فاتت ان لا جبنا واحد une lentille divergente تلاحظوا بان هاد لي ريون شنو تيوقع لهم s'écartent les uns les autres. donc هنا عندنا une lentille divergente. Et finalement, il faut savoir qu'est-ce que ça veut dire centre optique O et l'axe principal.
الوغ خصنا نفهموهم مزيان ان شاء الله حيت غادي نعتمدوا عليهم في الدروس الجايه. الوغ لاحظوا معايا هنايا هاد لي سيرفاس كورب دو لا لونتي. دونك ركزوا معايا مزيان. هاد لي سيرفاس كورب دو لا لونتي سون دي بارتي دي سفير. دونك هاد لا سيرفاس اللي تتشوفوا راها واحد اون بارتي من هاد الكمالات ديال لا سفير. كذلك بالنسبه لهاد لا سيرفاس كورب راها واحد بارتي من هاد لا بروميير سفير. دونك هذا بالنسبه للسيرفاس كورب. Alors, deuxième chose, c'est que le rayon, donc déjà حنا عرفناهم هاد le rayon de courbure اللي هو في هاد الحالة représenté par R1. Donc هاد le rayon de courbure soit ديال la première sphère ou bien ديال la deuxième sphère. Alors, en même temps, c'est le rayon de courbure de la lentille. Donc, les rayons ديال courbure. Maintenant, le centre de courbure. Alors, c'est quoi le centre de courbure? C'est la même chose, c'est que le centre de la rayon. Donc, هذا غادي يتسمى centre de courbure الأول وهذا deuxième centre de courbure. Donc, c'est C1, c'est centre de courbure pour la première sphère. Et C2, c'est le centre de courbure pour la deuxième sphère. La ligne joignante, donc la ligne joignante les deux ou bien les centres de courbure. Donc, فهمنا بأن هذا C1 هو centre de courbure ديال la première sphère وهذا C2 c'est le centre de courbure de la deuxième sphère. Donc, la ligne joignante des centres de courbure des côtés de la lentille est appelée l'axe principal ou bien l'axe optique. Donc, je répète, la ligne joignante des centres de courbure des côtés de la lentille est appelée comment? L'axe principal ou bien l'axe optique qui passe par le centre, donc je vais changer de couleur, qui passe par le centre de la lentille. Donc, هاد la ligne joignante اللي جمعت ما بين C1 و C2 donc راها دازت من واحد le centre de quoi? De la lentille. هاد le centre de la lentille عنده واحد le nom اللي هو le centre optique. donc نتمنى تكونوا عرفتوا هاد المصطلحات حيت غادي يفيدونا بزاف. donc بالنسبه لاكس برينسيبال هو واحد لاكس qui passe par les deux centres de courbure de la lentille. Le centre optique c'est واحد c'est-à-dire هو le centre de la lentille. donc هادشي بالنسبه les mots techniques ديال هاد le cours اللي هو les lentilles. et finalement نبغيكم تشوفوا بحال شكل غابيل. donc هادو هما les lentilles à bord mince اللي سميناهم des lentilles convergentes وهادو les lentilles à bord épais اللي سميناهم des lentilles divergentes. علاش قلنا à bord mince؟ ها هما لي بور. حنا بحال تنديرو غابيل ديال داكشي اللي درنا. هذا بالنسبه à bord mince. donc ملي اوتوماتيكمون ولا كانت à bord mince راه اوتوماتيكمون تيكون لو سونتر تيكون épais. كذلك بالنسبه لي لونتي à bord épais تنقصدو بهم هما هادو لي بور. الوغ لاحظوا معايا à bord épais ولا درنا واحد لا ديفيرونس ما بينهم وبين لو سونتر غادي نلقاو بان لو سونتر في هذه الحاله ولا مانس. donc هذا بالنسبه للغابيل ديال لي دو تيب دو لونتي. الوغ بالنسبه للريبريزونطاسيون ملي تنقولوا ريبريزونطاسيون تقصدوا بها باش نرسموها هكا في لا فوي داكشي. الوغ شنو تنجيبوا هاد لو سامبول ملي تنبغيو نديرو اون لونتي كونفيرجونت. ملي تنبغيو نرسمو اون لونتي كونفيرجونت دونك تناخدو هاد لو سامبول منيتا ان واحد لو تري
بالنسبه لو تري هذا معناتها ان اون لونتيمانس بالنسبه لهاد الفلاش ملي فيغ ليكستير ستادير انها اون لونتي كونفيرجونت. كذلك بالنسبه لهاد لو تري بالنسبه ديفيرجونت هاد لو تري المعنى ديالو انها اون لونتي مانس وهاد لي فلاش اورينتي فيغ لانتيريور ستادير انها اون لونتي ابور ايبي ستادير ديفيرجونت. دونك حنا غادي نبقاو نخدمو ان شاء الله باياج بأون لونتي كونفيرجونت. السلام عليكم.